Mumbai asor kevang ke pidun thek, lapen te Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day ahut Mumbai pen kevang kelun kekan arong aje aphan ke crore crore tangka tame nanglitum pajirdun thek, pen pidun thek. Sitame nelitum lak Lumbajong arat mate labangso arat Manjatu ha Disama number 1, number 2 arat akesung aphan nanglitum government atum mate council kachari atum seka isi nangtum khorcha ingtung pidet ma? Nelitum la-an nangkelang sidet ma? Si nelitum kesung thektik abang lalo. Lasi nelitum laso ahavar arat atum ang akari. Mate la nelitum Lumbajong youth team ahin pen isi ningduk abang ke lalo. Laso aningkan aphan, laso arong ahavar ke lake dak Manja Hidim Teron pen ha Disama number 2. Labangso tovar ajak keding ke 9 kilometer ave. Seta laso pining an ke council nangkachari ta ningkan throksikep kethom ne anta parthi-etlo. Seta laso tovar abang ke pini arni lapu la-an si dolang. Lasi lake nelitum ningdukpik, lapen nelitum Lumbajong youth team ahin pen sitame ningduk chepaklanglo labangso tovar kememe ajok. Pi apot ma pulo tangte lapu-an ajak keding pen pini arni sitame mesen atovar itum pini kedeng longle lang, ke chitrak ta meme, chihinso ta meme. Lasi laso abang ke nelitum non kachari bom BJP government atum chipindak ithai mene. Itum a-government abang ke development a-government pusi nangtum chipulo. Sitame laso ahavar vanglo pute nanglitum name laso ahavar ajoine pen nanglitum chipindak non dari la. Nanglitum chipindak non dari pen chipindak ino dari la. Lake nelitum nanglitum therong dak lake. Development ahormu dak itum kipulo do. Lasi nelitum abang ke development ajat nangne, kenangji la tovar dak. Tovar nang do itum ajat nangnelo. Lalo nelitum akemang mate nelitum ning kehang abang ke isi. Mumbai asor kevang ke pidun thek, lapen te Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day ahut Mumbai pen kevang kelun kekan arong aje aphan ke crore crore tangka tame nanglitum pajirdun thek, pen pidun thek. Sitame nelitum lak Lumbajong arat mate labangso arat Manjatu ha Disama number 1, number 2 arat akesung aphan nanglitum government atum mate council kachari atum seka isi nangtum khorcha ingtung pidet ma? Nelitum la-an nangkelang sidet ma, la-an monit monor do pu nangtum bi padobom, neli ta social media along si theklong. Halaso ahut Horen Sing Bey MP haihe ko MP election campaign ahut vanglo, laso tovar chechak tekanglo, lapen puthot non latest la Bidya Sing Engleng non la Diphu along MLA Bidya Sing Engleng aphan a-campaign ahut pusitame alanglitum vanglo. Halaso ahut kachechak tekang ke Bidya Sing Engleng jongsi kehailo pulo tangte ha Manja Hidim Teron pen Disama number 2 an abang ke tovar keselam chengponpo pusi lake non akehai Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council a-chief abangsi kaningjelo. Sitame pini arni abang ke Horen Sing Bey ta hailo, Bidya Sing Engleng ta hailo, lapen Doctor Tuliram Ronghang ta hailo. Seta laso tovar ke selam, selamle. Lasi labang itum ningdukpik. Lasi nanglitum un-e pulote rat aphan chongthui nangne, rat aphan chechak nangne, rat atum pini arni nanglitum alamthe pensi pini nang lampu ta kachonghong dolang. Tame hala Horen Sing Bey sitame ningkan pho kechoklo, tame alangli sim thangta ave. Bidya Sing Engleng ta ningkan kethom kechok thupo, thangta sim bon avela. Lasi non kedobom akehai Doctor Tuliram Ronghang a-CEM ko-an to nangkajinso ponji ne, nangkelang ponji ne, alangli lam chak ateng pen. Lasi itum prapjin pen pini arni nanglitum theklong phronglo. Lake nelitum komane aphan kesorsaji, komane aphan keputoji pu dak itum ave, sitame nelitum arat akesung. Ate Lumbajong arat akesung si nelitum sitame Lumbajong youth team an arjapdunlo, lapen dak laso ahavar arat atum aphan sitame akesung nangkepajok thekji aphansi nelitum lason alamthe sitame itum ningjelo. Komat aphan itum against pu alam ave. Lasi nanglitum alam chak prapjin pen nangchepaplengji aphansi nelitum ahin pen choningri lo. 9 kilometer pu labangso ta siksak do ahok lo, nelitum siksak olo. Neli pining pen ko-an ma ladak theklong bomlo je batai batai a ruling party kehai ho kecheng pen ASDC akai lapen Congress akai lapen non BJP akai laso hahon bom ahut sitame nelitum ladak labangso ali jo non ta theklonglo jo, nelitum ajo phelo kitut hang pasingthu tekang, a sang pakhu tekang, mane ga poktot ip at. Nelitum aphan ta labangso asa-o tovar nangpite pusi nelitum pinsoma ahin pen choningri-lo, lasi alangli Tuliram sir aphan ta, kardom sir, nangliphan ta choningri-lo, nangli helo recho, lasi nangli helo kejaji abang, nangli helo kepiji abang, lasi nangli prapjin pen rak nelitum Lumbajong along kesiksak konatsi ahin ahin arvi-e kedolang ma nangli matha parsik krung ra nelitum aphan la tovar nangpamepisen pulote nelitum la osomar kacharli ko-an mane don pen ko-an mane puni nai university an padungi aphan kisuman osomar aning hang do lahai kamatha ta nani na chingko-it pulote kopilo, nani na tu ser pulote kopilo, nani patikum tu akeng chinglokli pulote kopilo. Lasi lahai alam aputhak nelitum siksak dokoklo, lasi la tovar abangke nelitum aphan la Higim Teron pen pu Sigeng Hanse la 9 kilometer la nelitum aphan prapjin pen la election aphrang aphrang nelitum aphan nangdro pira, akam nangpaklang pira, nelitum aphan ning pangsamra, nelitum aphan tovar nangpi aphan nangli bor-i tha sir, Tuliram Ronghang.